Дела реза хила хьуна, элча реза хила хьуна, хьайн устаз реза хила хьуна олу-кх вай. Ижмалан доцца олахь, муха олу? Дела реза хила хьуна. Дела реза ма хиллехь а, оцу Далла муьтӀахь мел волу лай вуй, хьуна реза хир ву. И Дела реза хилча, хьуна реза хир болуш бу-кх элча а ву, устаз а вуй. Уьш болун дела, юкъахь уьш багар бу-кх. Цунах олу, детально олу цунах. И ши некъ Къуръан чохь болуш бу. Наггахь Дала хӀума доцца хьахдо, наггахь Дала хӀума детально эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь, детально хьахдо. Даже элчан суннатехь болуш бу и ши некъ. ХӀун ши некъ бу? ХӀума доцца хьахдар, юха детально хьахдар. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду и. Инналлаха, баккъала Дела, иза ахьабба, Далла везавелча, Ӏабдан, цхьа лай. ХӀокху лаьтта тӀехь волу цхьа лай Далла везавелла-кх, Дала Жабраил-малике олу: «Жабраил, и хьенех, минех шена везаш ву хьуна», олу цо. ТӀаккха Жабраило стигалахь долу охӀла дуй, цуьнга дӀа мохь туху. ХӀей, стигалара охӀла, маликаш ду-кх уьш, Далла хьенех, минех везавелла шуна олу. ЛадогӀалахь. ТӀаккха оцу стигалахь берш буй, маликаш ду-кх уьш, цара массарна а и хьенех, минех везало. ХӀун бахьана долуш везавелла царна иза? Далла и везавелча везавеллий? Масала, хӀинца ала йиш ю-кх ахь: «Далла а везийла хьо, маликашна а везийла хьо». И маца олу ахь, детально ахь хӀума дуьйцучу заманчохь. Амма доцца дуьйцуш ву-кх хьо, Далла везийла хьо олу ахь. ХӀунда аьлча Далла веза ма велахь хӀун хир ду? Стигалахь долу маликаш везалур ву, стигалахь долу маликаш везалча хӀун хир ду? ТӀаккха боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва юдаӀу ал-къабул фил арди», лаьтта тӀехь догӀуна и къобалвар Дала охьадуьллур ду боху. И бохург ду, нахана а везалур ву боху. Массарна везалур бохург дац и. Дукха болчу нахана везалур ву. Массарна хьо везалур йиш яц. Дукха болчу нахана, Далла муьтӀахь болу нах буй, царна везалур боху маьӀна ду цуьнан. ХӀокху даг чохь гамо а йоцуш, жоӀтал а йоцуш болу нах буй, царна везалур боху маьӀна ду.